Club Junta, building better Africa. Poyamba ndikupaseni moni amalawi amuna ndi akadzi mawa walero lachinayi pa 7 November chaka chino cha 2024 pamene masiku akunka nayandikira kuti Malawi ngati dziko tikavote monesa kukondwa kapena kukhumudwa kwathu, tikavote tikasankhe mtsogoleri amene ife tikudziwa kuti uyatha kutisinthira zinthu mdziko lino, osati manyaka amene akhala akungoba, amene akhala akuononga chuma cha dziko lino, amene pano atifikitsa dziko la Malawi kukhala dziko la maliro, dziko lolira usana ndi usiku. Nimafuna nditero mmawa uno kuti ndimemedze Malawi wina aliyense kuti ndi nthawi pamene anzathu a Malawi Electoral Commission ayamba ntchito ya kalembera. Chonde nzika ina iliyonse ya dziko lino la Malawi tiyeni tikalembese kalembera wa mavoti. Enanu nkuteka muli ndi zaka 17 koma pofika chaka cha mawa siku lokavota mudzakhala muli ndi zaka 18. Chonde tiyeni tikalembetse mukaundula wa mavoti. Tisamango lira, tisamango dandaula, tisamango yankhula ndi kumatukwana kapena kuyankhula izo kuti zinthu sizili bwino muno Malawi. Yes, zinthu zasokonekera muno Malawi. Yes, ndalama zathu zabedwa ndi boma la Chakwra. Yes, nduna za boma zaba ndalama zochuluka mdziko lino. Yes, kulira kwathu ndikomveka, koma kutha kukhala kulira kopusa ngati titha umango yankhula koma osakalembesa kuti tidzatenge nawo gawo pakuvota pa 16 pano. So ndimafuna choyamba ndikhadzikike pa chimenechi kuti Malawi wina aliyense amene mbuyo muwakhala ali ndi mawu au chitsiru onena kuti ine sindingakavote chifukwa cha zopusa zimene zochitikazi, ndimafuna ndikupempheni nonse a Malawi kunena kuti maganizo au chitsiru au mbuli osadzindikira bwino omanena kuti ine sindikavota chifukwa cha mmene zinthu zilili. Amalawi pano pamene zinthu zanyansiratu mdziko lino, pamene kwacha yathu yatheratu mdziko lino, tingasogolera osadziwa chinsinsi chakukana kuti kwacha isagwe. Tili ndi mtsogoleri osadziwa nkhani zakayendesedwe kachuma. Tili ndi anthu osadziwa bwino kuti kodi chuma chikwere chimayenda bwanji. Tangokhala ndi zilengwalengwa anthu oneka ngati anthu koma zili zitsiru zosadziwa kayendesedwe ka chuma ka dziko, zosadziwa kayendesedwe ka boma. Nimafuna ndikupempheni nonse a Malawi mukamva kuti kumadera anuko anzathu a Electoral Commission afika kuti akulembeni mukaundula kapena mundandanda wa anthu amene adzatenge nawo gawo pakusintha boma chaka cha mawachi. Chonde tiyeni tikalembetse mukaundula ameneyi. So inu nonse chinyamata ni nthawi yoti tikalembetse. Inu nonse amayi athu muno Malawi, this is time now. Tiyeni tikalembetse. Abambo anzanga tonse, chonde tiyeni tipite tikalembetse. Tatopa tikumva kupweteka tayikidwa mundende. Tiri munganjo yowawa ya mavuto just because of boma lopanda usogoleri, boma losadziwa chochita, boma loipa, boma la kupha, boma lankanja, boma lonyansa, boma lopanda demokrasi, boma lomanga, boma lokonda zake dzoka, boma lotsamva logontha nkutu kapena kuti agontha nkutu. So Amalawi ndikumemedzeni, tiyeni tikalembese mukaundula ameneyi. Chinthu chachiwiri ndimafuna nditero kuti ma activist tonse
ife tonse amabungwe osiyana-siyana mdziko lino oyankhulirapo pa zamaufulu a wanthu, inu nonse anzathu azipembezo, inu nonse anzathu azipani zimene zili kunja kwa boma ili, ndimafuna ndikuwuzeni kuti nthawi tsopano yakwana yoti tisakhale chete. Sukuluyo ikuyenda uko, maphunziro akutithandizira mbali zina, koma pamene pafikapa pakuyeneka kuti dziko la Malawi tiyendenso pena ngati zitsiru zosapita ku sukulu kuti tikonze zonyansa zimene zichitika mdziko lino. Game changer ukuyankhula zimenezi chifukwa chani? Ndimafuna ntero kuti tikuyenereka kunena kuti bungwe la Malawi Electoral Commission imene imadya ndrama kuchokera m'matumba mwa ife Amalawi ikuyeneka ilemekeze chiganizo cha Amalawi. Bungwe la NRB imene imadya ndalama za misonkho ya Malawi ikuyeneka ilemekeze chiganizo cha ife Amalawi. So ndimafuna ndiyankhule chonchi, ndiziuze zipani zikulu folo zimene zakhala zikupangisa misonkhano ya atolankhani kuliudza dziko za mmene zinthu zikuyendera mdziko lino, kunena kuti Amalawi andituma kuti ndikuuze na zisogoleri athu mabwana athu kuzipani za opposition, ku mipingo yathu, kwa anthu ochita malonda mdziko lino, abalenga amayi ndi abambo, kuti ino ni nthawi ya ma-action, nthawi yomango yankhula ndikumawerenga zimakalata zikukhaliridwa palibe chimene chochitika. Katangale akupitirira, zinyengo zikupitirira, mapulani odzabera zisankho ndi osayamba. Ndimafuna ndiyankhule chonchi kunena kuti mubwere poyera inu anzathu amipingo, mutiuze kuti mukusangalala kapena mukulira. Mubwere poyera inu anzathu ochita malonda, mutiuze musangalala kapena simusangalala. Mubwere poyera ma civil servant alimi, mutiuze musangalala kapena simusangalala. Tibwere poyera tonse ngati dziko tilionese boma ili zosaona, tilionese boma ili mitima yathu mene ikumvera, tilionese boma ili mene ifeyo tikumvera kupweteka ndi kuocha chifukwa cha ulamuliro opanda masomphenya, ulamuliro osazindikira, ulamuliro wankhanza, ulamuliro omanga anthu. Let me tell you zimene zachitika ku America. Remember America tu zimene amaona muulamuliro wa Joe Biden, si zimene Amalawi ife tikuona. Ife tikuzunzika kopsa. Zimene zandisangalasa ma Americans avota chifukwa cha mmene ndrama yawo yakhalira pa zaka 4 yosalimba, yogwedezeka, zinthu zake zosayenda, zachuma kubwerera mbuyo, ngakhale democracy kubwerera mbuyo, zinthu zonse usokonekera, ngakhale dziko lili lolemera kwambiri pa dziko lapansi. Ambiri timayichula ndipo timadziwa kuti ma Americans mchizungu timati superpowers, kapena dziko limene ndila mphamvu kwambiri pa dziko lonse lapansi. Koma asintha mtsogoleri kunena kuti no, tikubwezera Trump kuti atikonzere dziko lino, atiyang'anire chitetezo cha America, atiyang'anire umoyo wa munthu wa America, atiyang'anire ngakhale democracy ya America, atiyang'anire umulungu wathu ma Americans, atiyang'anire kakwezedwe ndi katukulidwe kadzachuma muno mu America, atiwonere nkhani za maufulu muno mu America, atiyang'anire bwino nkhani za ngakhale no achinyamata kuti kodi akupita pasogolo kapena iyayi muno mu America. Koma zinthu zawo kudzikolo zimayenda bwino, zinthu zawo kudzikolo zinali pabwino, sitingayerekeze ngakhale kanusu keni ndi dziko lino la Malawi. What more with Malawians? Do you think we can remain silent? Titakukhala mkumangona kuti tapsha mtima iya isikutinyansa, titangogona m'manyumba mwathu osakalembesa, osapita pa nseu? No. So nimafuna ntero fundo yanga yachiwiri,
ndimafuna ndiziuze zipani zija folo DPP, UTM, UDF komanso afford. Mumve kuchokera kwa inu nonse ma president azipani zimenezi kunena ni Malawi akudikira ndi chidwi pa 14 days. Ndipo Malawi akuwerenga masiku amene asala kuyambira siku lija limene munapasa mayi Anabelo Ntalimanja masiku 14 kuti ngati sakutula pansi udindo wawo kapenanso ngati Chakwera sakuwachosa mayi Anabelo Ntalimanja Amalawi tikupita kunsewu. Ndimafuna nditero kuti ine pamodzi ndi ma activist tonse we are more than ready pa ma demonstration amenewa. Ndibwereze ine ngati Twere Nyenye, muntu amene ndazuka kwa akufa, amene ndimafuna kuphedwa, ndili more than ready kupita pansewu masiku amenewa akangodusa. Ndipo let me warn you anzatu inu a Malawi Electoral Commission, ngati inunso kumene komupange za chibwana zopusa za uchisiru, ndifuna ndiuza ndi nthawi yakwana kuti mumumve Malawi kupweteka. Mukapanga zibwana simufikira ku masankho amene tasala ndi myezi yokwana 10 yokha. Ndibwereze mukapanga za uchisiru poyerekeza ni Malawi amene akuvutikira lero. Amalawi akudya chiteze, Amalawi akuenda pansi maulendo amene amakwera minibus pa 300 kwacha, Amalawi akulephera kugula ngakhale matemba, Amalawi akufa ndi njala, chimanga chadula chakwera kwambiri mdziko lino. Yeti wina nkumati opseza kuti tisapite pansewu kapena tizingouza na ntano kuti tipita pansewu koma osapitapo. Ndimafuna ndikuuzeni this time around inu nonse anale tonse tupita kunsewu. Ana maromba kumeneko mukonzeke, inu kaya kula Kaliati kumeneko mukonzeke, uku kaya kulindani zipani zonse tikupita pansewu. Mafumu osama na mizidwa kuli mafumu amagwira ntchito ndi boma, inu simungagwire ndi boma ntchito za uchitsiru ngati zimenezi. Inu ndi amene mumakhala ndi anthu kumudzi, ndi amene mukuona anthu naphupha ndi moyo ndi kumafa chifukwa chosowa zakudya, andi mukudziwa vuto ndi ndani, kuti vuto ndi mtsogoleri wa dziko lino amene waliwononga dziko lino. Simungapitirize kugwira ntchito ndi zitsiru zimenezi. Ndimafuna ndikuuza nini mafumu nonse muli ngati makolo awa anthu kumudzi, tikonzeke wakunsewu kukalirira dziko lanu osati kulirira munthu iya. So ndimafuna nditero kunena kuti amipingo chonde tentonse tigwirane manja. Ndipo ndimafuna ndiyankhule chonchi kuti zipani izi folo zikulu zimene zinabwera poyera kwauza mayi Anabelo John Tembo kuti atule pansi udindo wawo, kumuuza CEO wa Malawi Electoral Commission kuti atule pansi udindo wake, kuauza akulu awa NRB kuti atule pansi udindo wawo, kuauza AMEC kuti achose mathematics yawo kuno siti kuifuna. Ndimafuna nditero kunena kuti no, inu akulu folonu tatiyeni pakhale komiti sopano nthawi yakwana, nthawi yatha, tikambirane tione kuti kodi game changer zapita dera lakuti, Aboni Kalindo ndi gulu lina zapita dera lakuti, akuti ndi akuti azapita kwakuti, azisogolera wa ndiye wazapita kwakuti, molingana ndi dziko lonse mene liliri komanso potengera ndi mmene tingaigwirire ntchito imene. Koma target ndimafuna ndiyankhule chonchi kuti mayi Anabelo atule pansi udindo, CEO wanu atule pansi udindo, contract imene munampasa si mathematics ya umbava ichosedwe, zida zanu za digital zichosedwe, situzifuna. Inu NRB pali mavuto ndipo ndili ndi umboni, mukumajambula anthu kawiri, zithunzi zamba kupezeka kawiri, ena zimapezeka zithunzi zawo zitatu folo, akapita kujako akumapengiratu mu inki katatu kafolo, kumaoneka kuti anthu mukuwachongesa mukuwavotesa nthawi isana kwane. Ndimafuna ndikuuza ntikumana kunsewu kaya munimvesesa kaya Malawi. So ndimafuna ndiyankhule choncho kunena kuti Malawi ngati dziko tisakhale chete, Malawi ngati dziko tisasekerere, ndipo tidziwe pano kunena kuti ndizoona kunena kuti system imene abweresayi ndi yakuba ndipo sitivomera.
ndipo ndiyankhule pano kuti pamene tikupita pa nsewu sitikukachokapo zimene za Malawi tidziwe pakana titamva kuti simatematiki yawo ija ayichosa, pakana titamva kuti Anabel John Tembo wachoka, pakana titamva kuti CEO wa Malawi Electoral Commission wapita, pakana titamva kuti no wankulu wa NRB ndi abale ache apita, ndipo kwaikinwa anthu a independent. If not, Malawi situkuza kuchoka pa msewu, pamaso mzao kuti nthawi yakutalika kwathu kugona pa msewu isabereka zipanso zikulu pa msewu pomwepo. Fasindi upanga nawo za uchichiru, sitikupanga nawo zopusa. Therefore, mundirole ya Malawi kunena kuti ndikupempe ndi tisakhale chete, ndipempe zipani tisakhale chete. Anthu akupitirira kupanga katangale wawo opsa kwambiri. Sitikuyeneka tikhale chete. And ndinada ndaula mutawapasa avivivi amene wagulu kunyinda wa 14 days. Inachuluka anthu ayambapo kale zawo zakalembera ndikumapasa 14 days yachani. Anthu ayambapo katangale wawo ndikumapasa 14 days yachani. Anayeneleka kuwauza kuti 5 days ngati sokutula pasi tikitana nawe. 5 days ngati simu kuchosa izi zopusa zimsimatematiki zanu zitimenyana. Kaya mnimvese sakaya. So ndimafuna ntero kuti Amalawi adeka adikira 14 days jaikuta apapa tikuyeneka tiziwe zona dizeni. Inu azipani makolo atu zili pati sopano. Chifapa nopo tikuyeneka kuti maposta ama demonstration a national shutdown aonekere sopano atuluke. Apapa zikuyeneka kuti ziko la Malawi maiko akunja madollars aziwe kuti we Malawians sife chichiru, sife mbuli, sife opusa. Ajiwe kuti ife ndiujiwa za uchichiru zonse tisamasekenwe, tisamayimirino mafoni ndi azungu kunja kuti kodi izi simu ziziwaiti, kodi simu kuona kuti ayambakale kuvota, atu ayambakale kuvota kumeneko. Sitikufuna chimene chichi chonchema kuti simatematiki chimachi chisipita. Amena kuti wachilola chimenechi akutika ikanira chifua chani atenga zikapangira kwao. Ngati kuli kugwirisa ntchito chimenechi kumavoti akavote iye yondana ache ndi president wachi, not we Malawians. Kamnive sasa Malawi kaya. So ndimafuna ndimalize chonchi mawa uno. Malawi ndikuteka kuti azipani akuyangana ndi chidwi ndipo ndikukhulupirira kuti akangotha masiku 14 ati ndipamene titengepo step panopa kulemekeza chimene anayankhula pa masiku 14. Amalawi osadandaula iya masiku 14 wa atakale asala ochepa nde osadandaula chifukwa masiku 14 akangoti ngo anyani awasana choke pa mpando contract isina pangidwe terminate, then Malawi ni nthawi ya tuso pano achinyamata mukonzeke kaya muli college kaya mumaphunzira kuti kaya ino business kandinogwira ntchito kasimu gwira ntchito ndi alimi kaya mmatani. Tikangoti masiku 14 atapha sitinamve tinachose kuzalekeza 12 koloko usiku kuti tayamba siku lapa 15 muzakhala mukulandira maposta ziko lonse la Malawi, muzakhala mukuona ngakhale ma social media ziko lonse la Malawi kuti Malawi sopano tikumuseka. Malawi adzanunkha mpira and Malawi adzanunkhadi. Ndipo ngati kuli kutipha we are more than ready, kutimanga we are more than ready. Mumangiretu malo akulu ozati unjika tonsa Malawi chifukwa ndi Malawi wina aliyense amene kumva kupwete kale amene akakhale kundendeko amene muzambani amene adzayende tikangoti tadusa kuti nkhululu mphusi nkhuwawe avivi ya guru kunyinda awa sana choke. Ine ndi chikone chawose Mr. Game Changer sindimaopa wina aliyense. So ndimafuna nditero kuti no ma political activist anzanga nonse amene apezeka ali kunja kwa chinthu ichi ndi suspect usazayankhulenso ku Malawi kuno. Amene upezeke ukuyankhula zosiyana ndi kuti awa asogoleri ameke atule pansi udindo simatematiki ichoke, wankulu waku NRB achoke. Ngati iweyo umazitsa kuti umayankhulira Malawi usazayankhulenso chifukwa uzaputa mkwiyo wa Mulungu, uzatuluka zilonda kapena uzango matuka zimabala chifukwa cha boza la uchichiru komanso ufuna kupusisa zika zimene zikuzuzika zikoli. Ine ni Mr. Game Changer. Mukhale ndi siku labwino. Africa.